Pilipini sivenalo arnikang sambirta thanpang sami brismai disopi non birta thebi pen arjuitha. Rongkehai ronghang pen Kaku ingtipi ahem hacha kekan mesen pen sai kapachunpon. Lakhang koraponi lip constituency ka parlo moikro arong along hacha kekan mate karbi post harvesting festival ajame mesen pen pachunpon lo. Labangso hacha kekan mate sok kero kekan kapachunpon along kachurabdun karbi jutang chingthur asong nilip hawaramaya tu pensi hacha kekan lapen lempum sokchon kekan mesen pen paklangpon lo. Lapen labangso hacha kekan kapachunpon along aluhiaman pen angasitong karbi jutang asong Maipu Sir Chandra Singkro dun Maipu Sir Humsingbe KAA EM Studio Rong Parlapen Karbila Meramai Kongrapchun Bang on Teron Lapen Kaprek Havaramai Pen Chenglok Kithegi Ding Nilip Arada Tumpen Chetong Dunsi Mesen Pen Alira Lon Pen RDP Dun Rinti Lapen Non Kevangji Thangthanga Jeklo Ni Pine Korap Pli Pen Inkora Troxy Surihini Ran Korap Ho Arni Rongkehai Ronghang Pen Kaku ingtipi ahem Langtuk Harne Chumangkan Padoponpo Tangte aluhiaman pen agachitong dun EM Suryo Rongpar ahin pen lamthe arjupon senang nilip choki hula pen Roland Killing News Text Report B News 7 non birtang ton pen arjuitha ऐसे फिर थे संग के कॉफी पी से चुप से फिर थे संग हो कार्बी के पुहे आरे ओरे पानी बरलम रे थारे ओरे थान Rongkehai ronghang ahem ini hacha kekan so sayang deng ponalong itong rapet Karbi Anglong Autonomous Council yen Art and Culture dan Medical Kemenkelan ponabang pro akai suryo rongpar nilipen wararap karbi jutang asong tiripia mayalong dun maipu dun bangatung lembang timbang piatum lapanadak moikro rong asar lapen unsipu lapen cetong rapet karbila miadamai along kiki kandun pakai on teron ensing rong pi benceng lok lamet jutang kecenghon kodeng giratum yang sini latum katuga bepan ni dilapen karbi jutang asong ahimpen ningkan kimia hirjume lapen ke jutang kecenghon kadom apa jadi lo kartong ini ke hacha kekan kupiapan koson dan silang kekan abang soalam yang sete ungdinglen tangte pinibirta ke lansing toni koglo dumi thangme kurang